Good morning Milano! Ciao Fabio, buongiorno! Buongiorno a tutti! Buongiorno a tutti! Buongiorno a tutti! Buongiorno, buongiorno a tutti! Buongiorno Fabio, buongiorno a chi ci segue in industri TIME! Buongiorno a voi! Buongiorno a tutti i radiospettatori! Buongiorno, buongiorno a tutti e tutte! Buongiorno alle ascoltatrici e agli ascoltatori di... ...Mol Emily Milano!